A day in my life as a content creator and a full-time nanay nga patronizer nga nag-uukoy didi ha probinsya han Samar. Pero diri man ako pirmi, mga madi, namamatron. May mga lugar ko la nga pinipili nga pinamamatronan. Kay syempre, makuri kita mag-inamasang, bangin kita ma-Hello Kitty. Hello, people! Maupay nga aga ha iyo ngatanan. And syempre, hello, Barangay Macalpe! Maupay nga patron ha iyo. Unta, may-ada magsangpit ha amon didi ha dalan. Kay, oho, nagbibinarubalandra la kami didi ha dalan. Adi, mapaso-paso pa gud it sirak. Para pasangil la kami ito dida pagkuan, purpose. An amon la ito nga baga may sumangpit ha amon. Dara kay baga waray may nasangpit ha amon, baga napiritan na kami ito dida mag door to door na gud it amon para di na gud baga makatanggi it amon sasak-an. Ura-ura na la kon pagawson pa kami kon aada na kami hit ira sakop, di ba? Mindset ba, mindset. Syempre, an pinakamaupay dida nga teknik kon baga waray kamo sasak-an, pakadto kamo hit balay hit barangay captain. Pareho yana nga amon ginbuhat, dumiretso kami han balay han barangay captain han Barangay Macalpe. Waray daw hiya pakapalag, waray hiya nahimo, kun diri entertainon kami. Kay nakadi na kami ha sakop, diretso kami lumingkod didi han iya sopa, o, di ba? Padi, san pa ta hadi nga akon liwat upod nga baga feel at home la, baga madarudakmolay liwat. Haroy, kay sige na amon pinusing-pusing didto han sala an amon ngayan mga kaurusa, maupay na ngayan katangkad didi hit lamisa, oho. Nangangaon na ngayan hira ngan may pa-soft drinks pa. Hey, kami na la ngayan an nauurhi didi ha gawas. Ba, syempre, waray gad ak magpalugi, kumuha gad ak dayon didto han buffet, kay naka-buffet man hira. Alkansin daw ta it biyahe, upay kon diri pa kita hini tumabok. Syempre, sumapit la ako didi hin nga akon madi, kay in hiya, amo in hiya pirmi may dara-dara nga plastic. If ever nga diri namon maubos, pandali la pagputos ngan pagsuksok dida it iya shoulder bag, kay baga darudako an iya bag nga dara. O, di ba, kagalante ni Kapitan, gintagan kami hin nabura. O, di ba, may pa-beer hiya, di pa ngani kami human kumaon, gintagan na kami hin beer. Diri tuba, beer an ginhatag ha amon. O, di ba? Ngan gintagan liwat kami hini nga makarob-karob nga chicharon. Sana all. Ada, kay sana all pa liwat, di la mag-inura-ura, upay kon diri kita mga high blood, adi pa gud mapaso it panahon. Bali ito, mga madi, magsangkay po talaga kami ni Kapitan Chris, labi na gud it iya asawa. Bulos-bulosay po kami iton. Nakadto ngani hira ha tulak, adto la liwat it hira ha amon nasaka. Didi liwat ha Macalpe, kon nakani ako, aada la liwat ak ha ira nasaka. Paglusad, diretso uli na. It problema la hini yana, kay waray ko igburulos. Kay waray ko yana ihawon, agi. Salit waray na kami magdinugay, nagikalulusad na kami. Pero paglusad namon, syempre, may paputos pa ha amon. Hi Ate Isel, an asawa ni Kapitan Chris. Magsilag-silag pa gud an pinanudlan, kita-kitaan gad it aada ha sakob, nakikita an humba, an mga tul-an nga nanlalabay, an mga sus. Amo na siring ako, naku, hinay-hinay gad la kita paglakat kay bangin kita kaburitan, upay kon diri harayo it pantalan. Mag-aamog gud kita hini. Diri gad unta ako ti pamamatron, ano man kay adi hin mga turbador. Ginkadto gud ak ha balay para gud ako umupod, kay di kuno hira nagpapakanawa nga diri ako upod, Ginoo ko. Kay baga nagmaan pa la ako han amon pamatron natatabunan. Waray gud problema an amon ginsak-an didto. An problema, kay an amon service, waray kami igsarabot nga umuli. Baga babalikon na la kuno kami, ta kay waray klaro. Astilan, ngadto nag-trekking kami tikada ha bungto. Pag-abot liwat ha bungto kay naabtan man kami hin uuran, waray may nagmumotor. Aroy, e-bike an amon ginsakyan, kutob la dida han katunga la nga karsada. Bakas kami tikadi ha tulak, nagkakagaramo hit nga amon mga bring home. It masaklap iton yana, kay baga mauutro na liwat. Maupay na la kay adi kumita ko hini nga ak mahusay nga madi. Ginsidngan ko hiya nga kon pwede, madi, pasakya kami dida it iyo service, kay baga tak pakiramdam, baga di na liwat maulpot an amon service, kay adi kulop na waray pa. Nasiring babalikon kami, ada liwat, waray na liwat kami balika. Kay baga naabtan na kami hin madlos didto han katapusan han pantalan, kay pira na kami ka oras nga naghihinulat, baga waray pa ito nga makuha amon. Salit nakisakay na la kami, maupay na la kay buotan an driver hini nga service, si Mano Leo. Salamat han pagtugot nga pagsakay ha amon. Ngan syempre, an tag-iya hini nga motor, damo nga salamat. An akon madi nga hi Francesca nga bagat munyika nga buhi, thank you han imo pagpasakay. Ag ginhapit pa kami didi ha tulak, kay ini nga motor, tikadto po ini ha Talalora. Salit it sunod, magamit na gud liwat ako hin lana. Kay para anytime nga makikauruli ako, madali la it paglupad.